Shvngbe svng pà mvrá dvni tá lúnshìlv́m Gvray mòngkà Luka dvbùshv̀ng mòngkà 4 tut 38 ciq kèní 42 ciq høq táshì nø pvlacè nònggùn lushìlv́m wàí. Za we angpv̀npv̀n svng dvbānò we júrøt chø̀m kèní Yesu búng daqì nø Simon chø̀m svng gòngá mì dvgvp Simon angní mè nø góng gvzà vkvtshì weí za da rvt angmaqí ang dvpvt Yesu svng røtnaòe. Svmaré mè shvnangø Yesu rip ráì nø vkvtshì nø za lòng svng ngv̄n bǿà kvt vkvtshì lòng zǿmá mì nø welv́ngí ang cøtkungshì lúngì weí angmaq svng dvzø mòe. Nv̀m vle daqì dvgvp dvlí dvjv́ng angpv̀npv̀n ní za vsvng rì ang yv́ng svng shvløtna nø angí angmaq tiq gǿ nø tiq gǿ mvdv̀m ang wv̄l hvpshì nø dvbānnaòe. Vrá vsvng mème kèní cv́ngrì lúshì taqsórí nà nø Gvray angcè pè èíe wa nø vkiqe. Ang nø Kristu í we svng cv́ngrìí sháò rvtnø angí angmaq svng ngā nò nø kà shǿn mvdvzá lòe. Shvngá daqì dvgvp ang búng nø mòngzø̀l we tiqyv́ng svng dìá mì vsvng luksukrìí nø ang svng láò nø lá lún bǿà kvt angmaq yv́ng kèní la mvlov̄m dø ang svng vgálv́m dá nòe. Angí angmaq svng dvgá mvrìng rvwárì svng gø Gvray móngdàn dvbùshv̀ngkà mvshǿr dvshvng rànge. Wedø dvshvnglv́m rvt ngà svng dvzv́r dakngà we íe a lòe. Weyv́ng kèní Yesuí nø Yuda móng júrøt chø̀mrì shvngbe taq mvshǿr dvshvng mànòe. Mòngkà ètāshìnøng we gǿ rv̀m mvdv̀m Gvray mòngzø̀l lòng laq tuq daq shvngbe kaq svng oqà.